Le chant de la mélancolie. Lorsque Zarathustra prononça ces discours, il se trouvait à l'entrée de sa caverne. Mais après les dernières paroles, il s'échappa de ses hôtes et s'enfuit pour un moment en plein air. « Ô odeur pure autour de moi !» s'écria-t-il. « Ô tranquillité bienheureuse autour de moi !» Mais où sont mes animaux ? Venez, venez, mon aigle et mon serpent. Dites-moi donc, mes animaux, tous ces hommes supérieurs, ne sentent-ils peut-être pas bon ? Ô odeur pure autour de moi, maintenant je sais, et je sens seulement combien je vous aime, mes animaux. Je vous aime, mes animaux. L'aigle et le serpent, cependant, se pressèrent contre lui, tandis qu'il prononçait ces paroles et leurs regards s'élevèrent vers lui. Ainsi ils se tenaient ensemble tous les trois, silencieusement, aspirant le bon air les uns auprès des autres. Car là dehors, l'air était meilleur que chez les hommes supérieurs. Mais à peine Zarathustra avait-il quitté la caverne que le vieil enchanteur se leva et regarda malicieusement autour de lui. Il dit « Il est sorti !» Et déjà, homme supérieur, permettez-moi de vous chatouiller de ce nom de louange et de flatterie comme il fit lui-même. Déjà mon esprit malin et trompeur, mon esprit d'enchanteur s'empare de moi, mon démon de mélancolie, qui est jusqu'au fond du cœur l'adversaire de ce Zarathustra. Pardonnez-lui. Maintenant, il veut faire devant vous ses enchantements. C'est justement son heure. Je lutte en vain avec ce mauvais esprit. À vous tous, quels que soient les honneurs que vous vouliez prêter, que vous vous appeliez les esprits libres, ou bien les véridiques, ou bien les expiateurs de l'esprit, les déchaînés, ou bien ceux du grand désir, à vous tous qui souffrez comme moi du grand dégoût, pour que le Dieu ancien, pour qui le Dieu ancien est mort, sans qu'un Dieu nouveau soit encore au berceau, enveloppé de linge, à vous tous, mon mauvais esprit, mon démon enchanteur est favorable. Je vous connais, ô homme supérieur, je le connais. Je le connais aussi, ce lutin que j'aime malgré moi, ce Zarathustra. Il me semble plus souvent semblable à une belle larve de sein, semblable à un nouveau déguisement singulier où se plaît mon esprit mauvais, le démon de mélancolie. Souvent il me semble que j'aime Zarathustra à cause de mon mauvais esprit. Mais déjà il s'empare de moi et il me terrasse, ce mauvais esprit, cet esprit de mélancolie, ce démon du crépuscule. Et en vérité, ô homme supérieur, il est pris d'une envie. Ouvrez les yeux. Il est pris d'une envie de venir nu, en homme ou en femme, je ne le sais pas encore. Mais il vient, il me terrasse. Malheur à moi, ouvrez vos sens. Le jour baisse pour toute chose, le soir vient maintenant. Même pour les meilleures choses. Écoutez donc, et voyez, ô homme supérieur, quel démon, homme ou femme, est cet esprit de la mélancolie du soir. Ainsi parlait le vieil enchanteur, puis il regarda malicieusement autour de lui et saisit sa harpe. Dans l'air clarifié, quand déjà la consolation de la rosée descend sur terre, invisible sans qu'on l'entende, car la rosée consolatrice porte des chaussures fines comme tous les doux consolateurs. Songes-tu alors, songes-tu, cœur chaud, comme tu avais soif jadis, soif de larmes divines, de gouttes de rosée, altéré et fatigué, comme tu avais soif, puisque dans l'herbe, sur des sentes jaunies, des rayons du soleil couchant méchamment, au travers des arbres noirs, couraient autour de toi des rayons de soleil, ardents et éblouissants, malicieux. Le prétendant de la vérité, toi, ainsi se moquait-il. Non, poète seulement, une bête rusée, sauvage, rampante, qui doit mentir sciemment, volontairement,
envieuse de butin, masquée de couleurs, masque pour elle-même, butin pour elle-même. Ceci, le prétendant de la vérité. Non, fou seulement, poète seulement, parlant en images coloriées, criant sous un masque multicolore de fou, errant sur de mensonges ponts de paroles, sur des arcs-en-ciel mensongers, parmi de faux ciels et de fausses terres, errant, planant çà et là. Fou seulement, poète seulement. Ceci, le prétendant de la vérité, ni silencieux, ni rigide, lisse et froid, changé en image, en statue divine, ni placé dans les temples, gardien du seuil d'un dieu. Non, ennemi de tous ces monuments de la vertu, plus familier de tous les déserts que de l'entrée des temples, plein de chatteries téméraires, sautant par toutes les fenêtres, vlant dans tous les hasards, reniflant dans toutes les forêts vierges, reniflant d'envie et de désir. Ah, toi qui cours dans les forêts vierges, parmi les fauves bigarrés, bien portants, coloriés et beaux comme le péché avec les lèvres lascives, divinement moqueur, divinement infernal, divinement sanguinaire, qui court sauvage, rampeur, menteur, ou bien semblable à l'aigle, qui regarde longtemps, longtemps le regard fixé dans les abîmes, dans ces abîmes. Oh, comme il plane en cercle, descendant toujours plus bas au fond de l'abîme, toujours plus profond. Puis soudain, d'un trait droit, les ailes ramenées, fondant sur des agneaux d'un vol subit, affamés, pris de l'envie de ces agneaux, détestant toutes les âmes d'agneaux, haineux de tout ce qui a le regard vertueux, l'œil de la brebis, la laine frisée et grise, avec la bienveillance de l'agneau. Tels sont, comme chez l'aigle et la panthère, les désirs du poète. Tels sont tes désirs, entre mille masques, toi qui es fou, toi qui es poète, toi qui vis l'homme tel Dieu comme un agneau, déchirer Dieu dans l'homme comme l'agneau dans l'homme, rire en le déchirant. Ceci est ta félicité, la félicité d'un aigle et d'une panthère, la félicité d'un poète et d'un fou. Dans l'air clarifié, quand déjà le croissant de la lune glisse ses rayons verts envieusement parmi la pourpre du couchant, ennemi du jour glissant à chaque pas furtivement devant les bosquets de roses jusqu'à ce qu'il s'effondre pâle dans la nuit. Ainsi je suis tombée moi-même jadis de ma folie de vérité, de mes désirs du jour, fatiguée du jour, malade de lumière. Je suis tombée plus bas vers le couchant et l'ombre, par une vérité brûlée et assoiffée. T'en souviens-tu? T'en souviens-tu, cœur chaud, comme alors tu avais soif? Que je sois bannie de toutes les vérités, fou seulement, poète seulement.